según Naciones Unidas, casi 8 millones de venezolanos han tenido que abandonar su país. Más que sirios o ucranianos desplazados. Huyen más personas del régimen de Maduro que de la guerra, pero aquí algunos no se atreven a reconocer que se trata de una dictadura. Solo por ser miembro de este Parlamento yo he sido detenido, incomunicado y expulsado 2 veces de Venezuela, un país al que los europeos podemos entrar sin visado, pero aquí algunos creen que no es una dictadura. En Venezuela, por hacer política, por decir lo que piensas, por hablar sin miedo o simplemente por pedir pan, te asesinan o desapareces, te encierran y te torturan, exactamente lo que sucede en las dictaduras. Yo sentiría vergüenza